lamdam asida thokliba tangdu leitadaba fibam asina chahi ani hena lepluraba matungda pangthokpa manga suba Shirui Lily Festival ngasi luisinkhre Manipur bu saktakliba State Flower Shirui Lily gi mingda pangthokliba festival asida mapalam gi Meeoi kaya yauna ngarang fawbada Meeoi lising taret Henbana Shirui Lily yengnana bagidamak Shirui Hilda Laknakhi haire lamdam asida haukiba chahi inglising ani ga kul humdoi gi May 3 dagi hoduna thogli beirang asina chahi ani hena Manipur gi ching amadi tam gi marakta chathok chasin tawbada khudong chadaba kaya mayok naduna lakhiba adu Shirui Lily Festival asigi manungdari chathok chasin tawbada pamdaba thodok amata thokhiba leikidri Festival asina ching da leiriba amadi tam da leiriba yelhomi singi marakta nungsi chanaba amadi amata oibagi mari adu sagatpada achoba mateng amasu oire adumakpu festival haudokpa numita gwaltabi mayada pawmi singna paw lawba chatpada ayet apan pirakhiba adugi nungaitabadi Manipur gi mipum khudingmakna phongdoknare loinana Shirui Lily Festival manungda piriba chaksin thorang sing ase atopa mafam singda supiduna Manipur gi mafam ama hektada chatpa ngamdana leiriba ase su kokhanbinaba maikei kayadagi apamba phongdoknarakle festival asigi manungda lakiba tampaki Meeoi sing asina ching amadi tamgi mari adu tatnaba yaroi haiba dusu mayek sing utli Thasigi kundagi hauduna chatharakiba festival asida tongan ba event kaya pangthokliba singi manungda ngarang pangthokhiba Miss Shirui Lily inglisingani kunmanga beauty pageant na lakliba Meeoi singi pungning singsinki manga suba Shirui Lily Festival inglisingani kunmanga ase Urkhul district ki tongan ba mafam sing Shirui village ki heritage ground Urkhul headquarter gi Waksi ground Urkhul headquarters amadi Shirui hill gi Jorcheng Fangreida pangthokhi numit mangani chupna pangthokliba festival asida maru oina mountain hiking beauty pageant adventure sports activities football tournament cultural shows music festival cooking competition chingba kaya su pangthokhi masigi mathakta traditional sports Shirui Lily literature festival bike rally na chingba kaya su festival asigi manungda pangthokhi urkhul gi nungaireba ising nungsit ki fibam gi mathakta leiriba Meeoi singna festival yengba lakhiba Meeoi singbu harau tayamna loinaba asinasu festival asi mapung fahanbagi machak amani hainasu phongdoknarakle